welcome to our channel. In this captivating series, we delve into the heart of African culture, the clan praises that resonate through generations. Join us as we explore the poetic tapestry of heritage, honor, and identity. African clan praises are rich in cultural significance and poetic expression. They combine ancestral history, accomplishments, and kinship bonds. From the southern tip of Africa, South Africa. In the land of the mighty King Mogopa's descendants, we now present to you Goro ya Batlase Clan Praise from the Bakwena Ba Mogopa tribe and nations. Sit back, learn, relax, and enjoy. Motlase ba re ke morwa khutwa le gwete motho ntse re pagollang segodi mo Batlase mampia re lapa melala ba re ke mampia ra sengena ba follela thapo mafiri makgaola tlhogo ba tlogela sebelebele tlhogo ya sala ipitika ba re Batlase ne sang pula re tle re bone peolwane di fofa ba re maloba ka tsatsi ga di fofe ba re di fofa di boela monateng ba re ke tlhomolwa ke mmepelo a sila puleng ntse itshoteletsa ba re ke tlhomolwa ke rrepelo a gama puleng ntse ikotella ba re ke nkuntsetso e beile botshwana dinokeng khuto Batlase khuto mampia ra sengena khuto mafollela thapo ba re ga ba ja ga ba gadimane ba re ke magadimana ntweng ba re ke Motlase ngwana selo ba re selo se Motlase selo se Motlase selo se Motlase se ba re selo se Motlase se ga se tswe madi Motlase ba re selo se Motlase selo se Motlase se mpa fela se itswela mokolo ba re ke Batlase ba re ke baroka pula ba re ke Batlase ba re ke mampia ra sengena ba re ke Batlase ba re ke ba follela thapo ba re Batlase ba matjobo Batlase ba re pula Batlase ba re pula Bakwena pula. Stay tuned for our next episode where we present another clan praises of other African nations and tribes. Remember to like, subscribe, and hit the notification bell to join our cultural odyssey. Until then, embrace the rhythm of your roots, for in the clan praises, we find our truest selves.